Jan og Anna eru búin að bjóða okkur hingað í heimsókn og ætla að kynna fyrir okkur sínar rannsóknir á íslenskum iðnaðarhampi. Hi, my name is Anna. And my name is Jan, and we are Lúdika architects. We're based here in Slökkvistöðin in Gufunesi, in Reykjavík, the old fertilizer factory. This is our studio. Next door is the exhibition space, and next door here is a big, sort of more industrial space where we've been carrying out our experiments and working on prototypes with hempwheat. Hvað eru þið búin að vera að gera undanfarin ár sem til sýnis hérna á Hönnunarmars? Já, þetta sem sagt tilrauna- og þróunarverkefnið okkar á hampsteypu. Þannig að við erum búin að vera að hanna og ætlum að byggja núna bara eftir nokkra vikur byrja á því lítið smáhýsi úr íslenskri hampsteypu, iðnaðarhamp og sjá hvernig því farnast. Hvers vegna hampsteypan ákjósanlegt byggingarefni hér á landi? Margar góðar ástæður fyrir því. Nú má rækta iðnaðarhamp hér á landi, þannig að það orðið mögulegt og byggingariðnaðurinn náttúrulega mjög mengandi og það 45% af íslenskum byggingarefnum sem eru kolefnislosandi. Þannig að það eru svo mikil tækifæri í byggingarefnunum sjálfum að minnka kolefnisfótspor iðnaðarins. Og þar kemur hampurinn sterkur inn, þannig að iðnaðarhampsplantan hún bindur mjög mikið kolefni, 8 til 22 tonn á hektara, á meðan skóglendi eru svona 6 til 8. Þetta önnur hraðvaxnasta planta í heimi, þess vegna bindur hún líka svona hratt. Þannig að hún vex allt að 4 metrum á nokkrum mánuðum. Þannig að þú særð sáir að vori og uppskerð að hausti og hampsteypan sjálf heldur áfram að binda kolefni eftir því sem hún svona stengirist hægt og rólega þótt hún sé orðin hæf sem veggur. Hún einangrandi, hún með svona varma massa þannig að hún heldur í sér hitanum og sleppur út hægt og rólega þannig að hún hefur það umfram önnur einangrunarefni. Hún brunaþolin, mygluþolin, hún veitir mjög góða hljóðvist og svo að því þetta náttúrulegt byggingarefni þá andar hún. Hún gufugegndræp, þannig að hún viðheldur góðu rakastigi innandyra og það þýðir að það þarf alltaf að klæða af með náttúrulegum efnum sem hvetur þá til frekari umhverfisverndarinnar. So Jan, here we have very beautiful examples. Yes. Of the finishes of the hempcrete. And this is a collaboration with sínar. That's right, exactly. So what we have here is a natural plaster finish. This sort of demonstrates the interior side. So we've got this natural plaster called krustal, which has been treated with a lime paint, a natural lime paint. And the whole thing with this is it's breathable. It needs to work with the material in terms of the wall build-up and how it behaves. So it's vapor permeable, any moisture within can escape. And what we have here is sort of a variation on the different finishes. So of course you can finish the hempwheat in sort of a breathable racking board, which then will allow you to have a smooth plaster finish. Yeah. Whereas this sort of plays with the material and the texture a little bit more. So here is a more sort of smooth paint finish, and here we begin to get sort of nuances and different textures. I love this one. It's really nice. It's beautiful, and it sort of plays with both materials and plays to the strengths and gives this kind of natural look and a natural feel. And again, that is the difference from sort of using more standard materials, is that how we sort of relate to it mentally is completely different. Líka að vinna með innlend hráefni, náttúrunleg og endurnýjanleg í þessu verkefni. Já, hluti af verkefninu var í rauninni að sjá hvað var hægt að byggja mikið með eingöngu íslenskum hráefnum. Og þá fundum við undirstöðurnar sem eru frá Íslandshúsi. Það mjög sniðir forstiftir stólpar og þeir eru hannar þannig að þeir lágmarka steypunotkun og jarðvegurinn þjappar það niður þannig að það er svona hámarka burðargetu einnig og þetta verður úr burðargreindin úr tré sem þá límtré frá límtrévírinet og skógarafurðum sem eru farnir að gera
burðartré úr ösp. Já, það ösp. Já. Aha. Og svo það klæðningin sem lerkiklæðning. Og hún líka íslensk úr nytjaskógunum hér á Austurlandi. Einnig. Og unnin hérna á landi líka. Here we see the timber cladding that is made from lerkismiðjan. Another collaboration. Right. That's another collaboration, and it's a small-scale production, really, all from Akureyri. And it's basically the one machine that kind of creates these beautiful sort of shingles, which are slightly thinner and thicker at one end. It is treated with natural teak oil, basically. But again, another case of using Icelandic materials. And that obviously is a very good sort of external material for use, both in cladding and decking and so on. So here it plays on takes out the beautiful texture and the color, and it's something that has been grown here for a good few decades. So we're getting trees that are sort of harvestable and can produce higher quality wood as well. So this is a demonstration of what can be done here with using Icelandic materials. So what needs to be done, and who is in power to change the direction in what we're going? Well, many actors, and I think this is the key point, that it is a seismic change, a really systemic change that needs to happen. This has to come from the public, has to come from the designers, has to come from construction professionals, but crucially from those who can influence policies. And of course, something like that needs a nudge, needs a push, needs incentives. And this is where it could be a proper change, where there is a encouragement to it, and both in terms of regulations, but also in terms of economic incentives. So to make it a viable alternative, we need encouragement, for instance, for developers, for people to see that this is worthwhile, obviously going beyond the very reason why this is necessary on a global scale. And we do believe that also, as Iceland, being a small society, has this enormous advantage that it can transform rather quicker than bigger, sprawling societies and nations. Þannig við erum farin að geta þetta. Nefnilega. Og við þurfum bara að átta okkur betur á möguleikunum sem að fæljast í því og held ég finnst mér styrkja það og að því að það sem okkur fannst svo merkilegt eftir að hafa flutt heim og þá svona áttum við okkur á því hversu mikla steypu við notkun. Bara 70% íslenska byggingar eru steinsteypt og ég hef séð tölur það að í Evrópu er hlutfallið 30%. Þannig að það er alveg tækifæri til þess að minnka það. Að því að kolefnisfótspor steypu er náttúrulega gríðarlegt. Og svo líka var erfitt að finna hvað til af íslenskum efnum. Maður þurfti bara að leggja í svona smá rannsóknarvinnu og finna út af því. Og úr þessu verkefni ímynda ég mér að það verður til svolítið bara góður vegvísir. Við vonum það og þetta hluti af verkefninu er sem sagt að svo að miðla upplýsingum til annarra til að hvetja þá til frekari notkunar á íslenskum hráefnum og hampsteypu. Mér finnst þetta svona óeigingjart verkefni. Já. Það er svona opið og skemmtilegt. Já. Og enda eru líka svona fleiri að vinna með ykkur. Þú kannski segir aðeins betur hvað er á bakvið þig til dæmis. Já, þetta er mastersnemi í hönnun frá Listaháskólanum. Hún sem sagt gerði mastersyrkjuna sína hampsteypu og við ákomum í framhaldi að halda í samstarf, þannig hún búin að gera efnistilraunir með ýmsum bindiefnum, til dæmis stara og kalkþörungum og að lita það líka með litarefnum. Og svo erum við líka að skoða notkun á þara í sólskyggni í smáhýsið. Af því að smáhýsið, hönnun þess í anda japanskra tehúsa og þar eru oft svona rennuhurðir úr hrísgrjónapappír sem að hleypa gegn þessu birtu og erum að hugsa að gera slíkt hið sama bara með þara. Og já, húsið hannað í kringum svona, japanska te-athöfn, þannig það er svona friður og ró sem einkennir þetta náttúra, tengsl við náttúru. Þetta er ekki tilviljunarkennd hugmynd að þið gerir þetta. Segðu aðeins frá svona grunnhugmyndinni á bakvið húsið. Já. Þetta er sem sagt smáhýsi
í grunninn. Þannig að það var svona fyrsta afmörkunin sem við settum okkur. Þannig að það 15 fermetrar og hæst 2,5 metrar. Þannig að þá svona lá svolítið beint við að leita í þessa japansku te-athöfn þar sem allt svona lítið og úthugsað. Og til dæmis sem við gerðum að hurðin í lægsta punkti og það því hún svona 1,5 metra hæð. Þannig að þú þarft að beygja þig inn og þá leið sýna virðingu og skilja bara egoið eftir fyrir utan. Þannig að það bara svona allir jafnir og þessi svona hugsun að baki. Og einmitt eins og segi virðing og virðing fyrir umhverfi, virðing fyrir öðrum og þetta náttúrulega eins og komst inn á samstarfsverkefni og það hefði aldrei verið hægt á styrkja og sérfræðinga í mannvirkjageiranum og landbúnaði og ræktun og þannig að þetta svona bara svolítið víðtækt verkefni sem að snertir svo miklu meira en bara arkitektur og byggingariðina í rauninni. Já, þetta bæði sjálfbærni og nýsköpunarverkefni og það sem einkennir það einmitt hvað það mikil tenging á milli iðngreina. Já, og það finnst okkur líka svolítið svona bara fegurðin í því, þessi samvinna að eiga þetta samtal og finna hvað fólk opið fyrir breytingum og það vill breytingar, það vill gera betur. Nú veit ég að þið í þessu verkefni hafið þið fengið innsýn í, hvað ég að segja, skort á innlendu hráefni. Já. Og þörfina á uppbyggingu. Hvað þurfum við að byggja upp fyrir íslenskan mannvirkjaiðnað og byggingariðnað? Hvaða hráefni þurfum við að rækta? Hvar þurfum við að gera betur? Góð spurning. Ég held að það væri mjög góð byrjun að byrja á því að rækta iðnarhamp. Af því að hún svona hraðvaxin og hún vex vel á Íslandi. Og það svo mikið þar að nýta alla plöntuna. Þannig að hún myndi þá önnur hráefnaplönturnar gætu nýst í frekari nýsköpun eða jafnvel útflutning á hágæða trávöru. Og þá hægt að jafnvel þróa vörurnar áfram, forsteypa, búið til annars konar byggingarvörur sem þá líka kolefnisneikvæðar. Þannig að ég held, já, okkur finnst gríðarlegt tækifæri felast í því en það þarf náttúrulega að styrkja þá eða búa til innviðina. Það til nóg ræktunarlandi en það sem vantar eru landbúnaðarvélarnar til þess að slá hampinn og svo vantar vinnsluvélar til þess að vinna úr afurðinni. Þurrka hampinn og svona greina efnin í sundur. Einmitt. Sem að, já. Af því hann svo sterkur, þannig að það þarf svolítið svona öðruvísi vélar til þess að ná að. Akkúrat. Og hagsmunir íslensks samfélags eru líka miklir í þessu verkefni. Svo sannarlega. Einmitt út af því hvað iðnaðarhampurinn bindur mikið kolefni. Já, heldur betur.